Coma Madhurâ alhamdulillah aman, Ka'. Kèng mon è Jhâbâ mè' onèng. Kaulâ sè ka Jhâbâ serrèng mangghi masjid nèka è lowar, paghârra èkoncè, pas èberri' bâcaan, "Masjid ditutup sementara untuk umum sampai waktu yang tidak ditentukan." Masjid paghârra èkoncè. Alhamdulillah, bi' Allah èberri' pertolongan untuk Madhurâ aman. È Bhirâ bâdâ masjid paghârra èkoncè? Adâ', jhâng masjid tadâ' paghârra. Apa sè èkoncèya? Èkalagu bi' rèng Buddha nèka. Jhâ' rèng kan lebur. Makè rèng Buddha, mangkana makè lagu Joko Penthil nèka ma' Islam èbuwân orèng, Sunan Rajat. Joko Penthil ayo adil, adil, adil. Ya kan lambâ', Ka'. Mon èpidato enga' nèka buru rèng Buddha èngghi. Ya èlagu nèka lagu. Joko Penthil ayo adil, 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 lo ayo lo, lupis mambu. Bân arè èkalagu. Akhèrra sampè' ka Bhirâ, èkalagu kèya. Kèng polana rèng Bhirâ ca' Jhâbâ ta' tao, pas èobâ ka ca' Madhurâ. Tèkos julèng ayo lèng. Lèngker olar ayo lar, lar bârâsso ayo so. Sapa sè nyambit ghi' buru? Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan ngèrèng asokkor dâ' ka Allah. Sè ka'dimma, kaulâ sareng ajunan kasempadhân mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân saè, dâlem kabâdâ'ân sehat. Tor sè palèng rajâ nè'mat sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan sa'at mangkèn, kaulâ sareng ajunan apolong kalabân orèng sè saè dâlem kabâdâ'ân nyango iman, nyango Islam. Samoghâ'â iman bân Islam sè cekka' è dâdâ bân è atè kaulâ ajunan samangkèn sareng Allah ka'dinto èpacekka'a. Ketika kaulâ ajunan ngadhep dâ' ka Allah, nyabâ èdhâbu mandhâr iman ka'dinto ta' leppas dâri dâdâ kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Sè ka'dimma para ulama ka'dinto menyatakan dâri hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Pasèra orèng sè kalimat terakhir ka'dinto la ilaha illallah, maka manossa ka'dinto bhâkal maso' sowarghâ. Artèna ca'èpon ulama, orèng nèka mon imanna cekka', pas iman ka'dinto èghibâ sèdhâ. Langkong-langkong kalimat la ilaha illallah dhâddhi kalimat terakhir sè èdhâbuwâghi kaulâ ajunan. Maka kalimat la ilaha illallah sè dhâddhi kalimat terakhir ka'dinto mampu nyapora pan-saponapan dhusa kaulâ ajunan. Bahkan ulama adhâbu, "Hatta minal kabair," sekalipun dhusa ka'dinto termasuk dhusa rajâ sè èkalako, sè penting kalimat terakhir la ilaha illallah, kaulâ sareng ajunan insyaallah pagghun maso' sowarghâ. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. Mangkana mon dhimèn bâdâ lagu sanèka. Iftahul jannah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kalimah la ilaha illallah ka'dinto kuncina sowarghâ. Kaulâ bi' sampèyan mon la andi' kuncina sacara akal, mon ta' maso' nèka mustahil, mon ngangghuy akal, ghi. Masa' la andi' kunci pas ta' maso'? La cuman, alhamdulillah. Marhaban, ahlan wa sahlan bihudurikum wa biqudurikum, habibana wa sayyidana hadratal habib, Habib Abdul Qadir Ba'abud. Tala'al badru alaina. Kator Habib. Wajaba syukru alaina. Bada'a. Alhamdulillah, Habib. Amin, amin. Ajunan mandhâr padâ sa'at lanjhâng omor. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon la kalimah la ilaha illallah ka'dinto merupakan kalimat terakhir sè èkadhâbu kaulâ ajunan, maka kaulâ sareng ajunan èjamin sareng Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal maso'. La kaulâ bân sampèyan mangkèn ghi' odi' saos, ka'dinto la ngaghungè kalimat la ilaha illallah, buktèna tahlil ghellâ' èngghi. Orèng sè la adhâbu la ilaha illallah, artèna iman. Saten-bhuntenna ghulâ bân ajunan ampon andi' koncèna sowarghâ. Maka kaulâ sareng ajunan insyaallah bingkèngan pagghun maso' sowarghâ. Cuman mon andi' dhusa sabellum maso' sowarghâ, èbâcco ghâllu. Ècangrep ghâllu dâ' naraka. Lha sè èkatako' justru ghulâ bi' sampèyan jhâ' bisa ta' terrosa ka naraka. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dan ghulâ, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dhimèn toman ngajhi, ngèrèng hataman. Toman ngèrèng hataman Ramadan dâ' Kyai Haji Maimun Zubair. Beliau adhâbu saka'dinto, "Cong, orèng Islam jiyâ budiyân mon maso' naraka, è naraka palèng abit mon anyama orèng Islam, nèka coma pèttong arè." Adhu, mè' mèsem, adaftar sampèyan. Ya, sakejjhâ' nèng pèttong arè. Mon anyama orèng Islam maso' ka narakana Allah palèng abit ka'dinto coma pèttong arè. Mon sampè' lebbi dâri pèttong arè, beliau adhâbu, "Ajâ bânnè rèng Islam, rèng kafir, karna bâtes orèng Islam è naraka coma pèttong." Pa beliau Kè Maimun ka'dinto pas nerrossaghi dhâbu kalabân ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau adhâbu dâri dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Saarè è narakana Ghustè Allah, saarè è akhèrat, ka alfi sanatin, padâ bân 1000 taon kalabân pitu. Burung sè adaftar sampèyan. Bâgi buru masè la adaftar la masa. Ta' osa 1000 taon, Ka', èngghi. Ta' osa saarè è naraka. È bâng-labângnga naraka nèka bâdâ sèttong pacca', nèka sè èsadhiyâ'aghi ka orèng sè maso'a ka naraka. Orèng mon ngangghuy sandal è adâ'na naraka nèka sè èparsiyappaghi, soko nèka nègghâ', otek nèka ngalkal. Nèka ghi' ta' maso' ka naraka, pas enga' napa naraka, tèghâl ta' osa penasaran bân ta' osa entar. Amin, Allahumma. Mandhâr ghulâ bân ajunan sareng Allah èpasalametta. Amin. La mangkana ca'èpon ulama, pasèra orèng sè kalimat terakhir kalowar dâri lèsan kaulâ ajunan, bi qauli la ilaha illallah, maka orèng ka'dinto ta' kèra terros naraka. Pas bâdâ ngoca', "Cang sapa, kana'?" "Iyâ, cang Tad Holil ghellâ' sè pidato. Ko' cang korna kalimat terakhir la ilaha illallah, ta' kèra maso' naraka." Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu ngèco' ghâllu èko. Ghu'-lagghu' kapan matèya la ngoca' la ilaha illallah, jhâ' ambu sakalè. Ulama adhâbu, Bapak Ibu hadirin, "Matan nas ala ma 'asy." Manossa bhâkal matè tergantung kabiyasaan sarè-arè. Kaulâ bân ajunan, mon biyasana atahlil, "La ilaha illallah," kongang ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan sèdhâ adhâbu, "La ilaha illallah." Mangkana kaulâ bân sampèyan ketika pamaosan kalimat la ilaha illallah nèka pakhusu', padâpa' ka atè. Ulama-ulama dhimèn, salah satu contoh Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, masyhur sejarah di kalangan ulama, beliau ta' fasih adzikir. Coman makè ta' fasih mè' wali. Anapa? Karna beliau ka'dinto ta' fasih nèka bânnè kèng èkapola la karna kèng ta' bisa. Bân dhâbuna dzikir ka'dinto tolos dâri atè. Mon kaulâ bân sampèyan atahlil adzikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," pas nasè' èpakalowar. Makè atahlil ghu ta' ghi' sempat mèlè jhuko' sè jâ'-rajâ'ân. La ilaha illallah, kènè' èpajhâlân. La ilaha illallah, kènè'. Kapan rajâ pas èsabâ' dâ' iyâ. Atahlil kèng ghi' sempat ngabâs, bânnè rèng bhirâ, bânnè. È Jhâbâ sè bânnya' nèka. È Jhâbâ sè bânnya' ghi. Jhâbâ Tèmor èngghi. Mènè kanto no' ngoca' ta' ko' èyambâ' molèna ghulâ. Mangkana pakhusu', "La ilaha illallah." Nèka pakhusu' padâpa' ka atè. Mangkana ketika bâdâ dhâbu, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Dzikir ka Allah, atè nèka tennang. Arapa kaulâ bân sampèyan dzikir la adzikir, tor kadhâng ta' dâpa' ka atè, ta' dhâddhi lan-jhâlân tennang. Adzikir, adzikir, coma è lèsan, atè nèka ta' dâpa'. Mangkana ca'èpon Al-Habib Abdullah Al-Haddad èpakon, "La ilaha illallah," pakhusu' padâpa' ka atè, sè langkong saè, nèka jhâ' patè'è. Bhunten èpatè'è ta' kalèro, kèng coma langkong saè ta' osa patè'è, ngghi. La ilaha illallah. Bâdâ tor kadhâng sala ngèpatè'è ghi' tak-nyentak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pulpèna malaèkat ghâ-ghâgghâr. Santa' ghâllu. Yâ bâdâ tor kadhâng lemmes ghâllu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Cek. Èngghi ampon tè matèyan. Ta' langkong. Cek. Halo. Lanjut. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana dhimèn para wali-walina Allah, ketika menyebarkan kalimah la ilaha illallah, nèka mon kadhi è Jhâbâ dhimèn para wali-walinya Allah, seperti Wali Songo. Nèka masyarakat rata-rata nèka Buddha, Buddha. Dhâddhi mungkin pas èpidato sanèka pas èajhâk adzikir, atahlil, la ilaha illallah. Nèka ta' endâ'. Akhèrra para wali-walina Allah nèka ngangghuy lagu ma' lè bisa ètarèma. Coman èssèna pagghun kalimat la ilaha. Seloko, seloko, seloko batho'. Batho' èola'i lo, siro menyanu solo, lè ollè payung wuto. Nèka ca' Jhâbâ. Orèng alagu kabbhi, padahal aslina ca' Arab. Ca'èpon, "Seloko, seloko, seloko batho', ai usluk fid dunya sulukal batni." Batho' èola'i lo, fa batnuhu la ilaha. Siro menyanu solo, ai siru fayahsulu. Lè ollè payung wuto, ai lillahi fayamutu. Rèng Buddha ta' tao alagu ola'i lo nèka. Padahal aslina la ilaha. Dâteng Sunan Derajat. Ola'i lo polè. Joko Penthil, Joko Penthil, ayo thil, thila thilo, ayo lo, lupis mambo, ayo bo, buka tènong, ayo nong, nongko sabrang, ayo prang, prangkat ngajhi, ayo ji, jimat roco, Joko Penthil, ola'i lo. Ca' ghellâ', bânnè penthil ca' dinna', ca' Jhâbâ rèya. Joko Penthil rè na'-kana' kènè' jhâ' soro nyarè rajâna jimat, sè rajâna jimat nèka mon èkandhi bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Napa rajâna jimat? Ola'i lo, la ilaha. Èkalagu bi' rèng Buddha nèka. Jhâ' rèng kan lebur. Makè rèng Buddha mangkana makè lagu Joko Penthil nèka ma' Islam èbuwân orèng Sunan Derajat. Joko Penthil ayo thil, thila thilo. Kan lambâ', Ka'. Mon èpidato enga' nèka buru rèng Buddha èngghi. Ya, èlagu nèka lagu. Joko Penthil ayo thil, thila thilo ayo lo, lupis mambo. Bhender èkalagu. Akhèrra sampè' ka Bhirâ, èkalagu kèya. Kèng polana rèng Bhirâ ca' Jhâbâ ta' tao, pas èobâ ka ca' Madhurâ. Tèkos dhuling ayo ling. Lingker olar ayo lar, lar bârâsso ayo so. Sapa sè nyambit ghi' buru? Mandhâr bi' Allah, kaulâ sareng ajunan ta' èpapèsa'a kalabân kalimat la ilaha illallah. Amin. Allahumma. Sè ka'dimma ketika kalimat ka'dinto cekka' è dhâdhâ bân è atè kaulâ ajunan, kaulâ ajunan ampon andi' koncèna sowarghâ. Ketika kalimat ka'dinto èghibâ matè bi' kaulâ ajunan, kaulâ sareng ajunan èjhâmin sowarghâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Ulama adhâbu, sadhâjâ dhusana orèng sè kalimat terakhirèpon la ilaha illallah ka'dinto èsapora hatta minal kabair, sakalipun dhâri pan-bârâmpan dhusa rajâ, maka dhusa nèka èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bahkan bâdâ sèttong dhâbu dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, "Man qara'a la ilaha illallah wa maddaha," pasèra orèng sè adhâbu la ilaha illallah pas èpalanjhâng, "hadamat arba'atu alafi dzambin minal kabair," maka 4000 dhusa ancor, 4000 dhusa ronto kalabân dhâbuwân la ilaha illallah. Sè penting bânnè coma è lèsan, sampè' dâpa' ka atè. Kaulâ bân ajunan padâ tembus dzikir ka'dinto, insyaallah bâdâ asarra, bâdâ lampatta, bâdâ faidana. Amin, Allahumma. Bahkan, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ada salah satu cerita bagaimana Syaikhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani sèttong bâkto èonjhâng atahlil sareng masyarakat. Ketika èonjhânga tahlil karna sè rabuwâ Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, ghâjâ' bân rèpot, ghâjâ' bân sibuk sè aladinan, sapè èbelli ta' cokop ajâm, ngonjhâng masyarakat bânnya'. Saamponna Syaikhona Khalil ka'dinto rabu, ponapa sè èkadhâbu bi' Syaikhona Khalil? Ternyata coma adhâbu la ilaha illallah ka'dinto tello kalè. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallah minal aminin. La ilaha illallah. Kalimat ka'dinto èolang tello kalè sareng Syaikhona Khalil. Salastarèna èolang tello kalè, Syaikhona Khalil pas notop kalabân du'a. Salastarèna ka'dinto pas ghubâr Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Saampon dâpa' ka compo'na Syaikhona Khalil, enten towan roma binè' ghâdhâ' sè ngacèco ka sè lakè'. Buru kattè mè' cè' rajâna ghellâ'. È dimma ko' sapè sè èparobbhu, dâpa' dânna' karo la ilaha illallah tok sè èbâca. Ètemmo dâ' iyâ nyambellaghi ajâm dâ' kaè ko'. Akhèrra polana terjadi percekcokan ca'èpon dâlem keluarga ka'dinto, sè kaduwâ nèka acabis ka Syaikhona Khalil. Dengan perasaan kecewa, kalabân perasaan sakè' atè. Acara karè rajâ. Ternyata ta' bu-dhâbu laèn, tadâ' dzikir salaèn. Coma kalimah, "La ilaha illallah," èolang tello kalè. Syaikhona Khalil ghubâr. Akhèrra acabis polè Syaikhona Khalil, "Kèyaè, ta' langkong ka'dinto, Kèyaè. Ajunan èparabu dâ' compo' bhâdhân kaulâ ka'dinto kalabân biaya sè rajâ. Masyarakat bânnya'. Arebbhânna sadhâjâ masyarakat ajunan bisa abu-dhâbu bân dzikir bânnya' sè èmaos è compo' dhân ghulâ. Ternyata ajunan coma adhâbu kalimah la ilaha illallah tello kalè." Syaikhona Khalil ta' ajâwâb, ca'èpon pas èro ngala' tèmbhângan, Pa', èngghi. Èsoro ngala' nga' napa tèmbhânganna, wallahu a'lam, ghulâ ta' onèng. Tèmbhângan bâkto nèka sè èangghuy napa tèmbhângan, sè jelas nèka rajâ, karna sapèna ètèmbhâng bi' Syaikhona Khalil nèka èngghi. Syaikhona Khalil ka'dinto akhèrra salastarèna nyoro nyèyappaghi tèmbhângan dâ' ka santrè neng è Dhemmangan Bhângkalan. Akhèrra saamponna tèmbhângan ka'dinto ampon èsèyappaghi, pas sapè bi' Syaikhona Khalil ka'dinto èpakon sabâ' dâ' ka sèttong tèmbhângan. Sementara kalimat sèttongnga, tèmbhângan neng sèttongnga ka'dinto ènolèssaghi kalimah la ilaha illallah dâri kertas. Saamponna sapè ka'dinto èsabâ', tèmbhângan è bun dâjâ, tèmbhângan è bun lao' bi' Syaikhona Khalil èsabâ' kertas sè atolès la ilaha illallah. Saamponna kertas ka'dinto èsabâ', sapèna nèka ngalto' tèmbhângan abhundul lebbi berrâ' kalimat la ilaha illallah sè ètolès bân kertas. Kèng jhâ' kalako mon è kanto ka' èngghi. Tako' pas ajhuwâl sapè ngangghuy nèka sampèyan. Makè sampè' kèyamat korang 2 arè ta' kèra pas berrâ'ân kertassa èngghi. Anapa? Sè alako nèka Syaikhona Khalil laèn bi' ghulâ bi' sampèyan. Kèng coma sè jelas, dâri carèta ka'dinto nonjhu'aghi betapa besar rajâ nilaiya mongghu Allah kalimah la ilaha illallah. Bânggi jhâ' la karo sapè sèttong, Ka'. Èngghi napa èngghi? Akhèrra towan roma nèko pas sakalangkong ghubâr, ternyata tello kalè bâri' kassa. Mon èkèr-pèkkèr, sapè ghi' andi' otang duwâ' aghi' ka Syaikhona Khalil. Anapa jhâ' sapè sèttong ngalto' ghi' berrâ'ân kertassa èngghi? Mandhâr bi' Allah kaulâ ajunan èpadhâddhi orèng sè ta' pas-lepas dâri kalimah la ilaha illallah. Amin. Bân samoghâ kalimat ka'dinto èghibâ wafat, èghibâ sèdhâ bi' kaulâ ajunan. Amin. Allahumma. Mon la terakhir, kalimah la ilaha illallah ka'dinto sè èkasango, insyaallah kaulâ ajunan salamet. Mangkana Kanjeng Nabi dâlem sèttong hadis adhâbu, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Telkèn, bâlâi, mon bâdâ orèng sèdhâ'â è antara ajunan kalabân kalimah la ilaha illallah. Orèng bâdâ sèttong ngoca', "Tad, mon ètalkèn kalabân la ilaha illallah ka'dinto lanjhâng dhimèn." Tako' ghân la ilaha ghân partengnga'an pas pegghâ' tako' matè kafir. Dan ghulâ toman onèng catatan dâri Asy-Syaikh Ismail Osman Azzan Al-Yamani, dâri morèddhèpon, bahwasanya mon bâdâ orèng la adhâbu la ilaha illallah ketika sèdhâ'â, ternyata ghân partengnga'an ka'dinto pas pegghâ', ta' terlastarè, pas matè, kalimat la ilaha illallah ghi' ollè satengnga, ta' sampè' lastarè pas sèdhâ, maka orèng ka'dinto ètolès adhâbu la ilaha illallah secara kamilan, samporna. Loh, mè' ètolès samporna jhâ' ta' marè. Makè ta' marè jhâ' la ngoca', kèng malaèkat sè nyabut ngadâ' ghâllu èngghi. Mandhâr èpabisâ'â dhâddhi orèng sè asango la ilaha illallah. Amin. Amin, Allahumma. Sehingga ketika kalimat ka'dinto èghibâ matè, kaulâ sareng ajunan dhusana èsapora bi' Allah bân langsung maso' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Bâdâ sè ngoca', "Iyâ mayu kana' ama'siyat ghâllu, pabânnya' kalakowan dhusa ghâllu, ghu'-lagghu' kapan matèya." La pabânnya' ta' bisa. Ulama adhâbu, "Matan nas ala ma'as." Manossa bhâkal matè tergantung kabiyasaan sarè-arè. Bânnya' orèng nèka matè sabellun matè ngajhi ghâllu. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' orèng matè ka'dinto sabellun matè ka'dinto adzikir ghâllu. Bâdâ napa tadâ'? Bahkan bânnya' orèng matè sabellun matè ka'dinto apèsowan ghâllu nèka bâdâ. Anapa? Tergantung kabiyasaan. Mala lambâ' nèka bâdâ dungèng. Nèka kèng dungèng, du-ngaddu bhârâng ta' kèngèng, ghi. Carèta kèng belum tentu terjadi ongghu, padâ kèng ècarèta'aghi dâri orèng kèya. Kèng coman nèka cocok ka dhâbuna ulama, "Matan nas ala ma as," manossa bhâkal matè tergantung kabiyasaan sarè-arè. Lambâ' ca'èpon bâdâ orèng nèka bur-lebbhurna mon ka dzikir ta' endâ', sholawatan ta' ghellem, èghibâ ka pangajiân molè, bur-lebbhurna alagu ca'èpon. Ponarè alagu ta' bu-ambu. Bâkto nèka lagu sè palèng èkalèburi, laguna Meggy Z. Onèng Meggy Z? Makè ta' tao la aongghu lèkas marè ka' èngghi. Ca'èpon bâdâ sèttong lagu dhing Meggy Z, Anggur Merah nèka sè cè' kalèburna. Dhâddhi ponarè nèka, ta' bu-ambu nèka. Anggur merah yang selalu memabukkan diriku. Entar ka jârâjâ anggur merah. Entar ka jâlâu anggur coklat. La pas ta' bu-ambu bi' anggur merah nèka sè èkalagu. Sèttong bâkto orèng sè biyasa alagu nèka ghu ta' pas matèya. Dâlem kabâdâ'ân sakaratul maut, bi' orèng-orèng sakètara ètalkèn kopèngnga. La ilaha illallah. Noro' bunte', Ka'. Ghu ta' pas aècek orèng sè biyasa alagu nè ta' ghellem. Noro', Ka'. La ilaha illallah. Aècek ta' ghellem. Bit-abit ghu ta' pas ngoca' sè matèyan. Anggur merah yang selalu memabukkan diriku. Anggap matè pas. Matèna asango anggur. Nèka kèng dungèng, du-ngaddu bhârâng ta' kèngèng. Belum tentu terjadi, kèng cocok ka dhâbuna ulama, "Matan nas ala ma as." Manossa bhâkal matè tergantung kabiyasa'anna sarè-arè. È lem kobhur ghu ta' èentarè malaèkat Mungkar Nakir sè matèna. Malaèkat atanya ca'èpon, "Ya fulan, man rabbuka? Sapa Pangèranna kakè?" Pas nang-tennang nyambit ca'èpon. Anggur merah yang selalu memabukkan diriku, anggap belum seberapa. Malaèkat èlagu ètappor bi' malaèkat, jhunduwal. Ghu ta' pas èterrossaghi. Dahsyatnya. Bila dibandingkan dengan pukulanmu, membuat aku lesu darah. Ètappor polè, jhunduwal. Ah, nyambit. Sungguh dirimu teganya, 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 teganya. Ho, pada diriku. Nèka kèng dungèng, Ka'. Kèng dungèng. Ca'èpon rèng Bhira Tèmor, du-ngaddu bhârâng ta' kèngèng. Kèng ulama sanaos nèka kèng dungèng adhâbu, manossa nèka bhâkal asango ponapa kabiyasa'an sè èkalako bi' kaulâ ajunan, pramèla ka'dinto, pongghi' bâdâ kasempatan. Samoghâ kaulâ sareng ajunan mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè ahli sempat alako kabhâghusân. Amin, Allahumma. Mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè ahli dzikir. Amin, Allahumma. Bi-lebbi zaman mangkèn luar biasa, Ka'. Dân ghulâ molaè odi', yâ ghulâ enten lo' cè' towana. Dân ghulâ ghi' omor 31. Coman dân ghulâ bâgi' kènè' ta' toman ngèdhing bhertha bâdâ masjid ètotop, bâru mangkèn nè. Ta' toman ngèdhing bhertha bâdâ Mekka ètotop, bâru mangkèn nè. Ta' toman ngèdhing bhertha bâlâmbâ' bâdâ pendidikan, sakola'an ta' ollè, bâru mangkèn. Bâdâ pangajiân ta' ollè, bâru mangkèn. Ghulâ bân sampèyan ta' ollè menentang pemerintah. Bughot itu tidak boleh. Ghi? Kèng coman ghulâ bân sampèyan kodhu bâdâ perasaan cemburu, bâdâ ghiro è atè, bâdâ napa mè' saka'dinto. Ghulâ bân sampèyan kodhu taat kepada pemerintah. Selama la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq, mungkin ghi' bisa ditolerir. Selama ghulâ bân sampèyan ta' amaksiat ka Allah, pemerintah wajib toro'. Èngghi napa èngghi? Coman Madhurâ alhamdulillah aman, Ka'. Kèng mon è Jhâbâ, mè' onèng. Ghulâ sè èngka Jhâbâ serrèng mangghi masjid nèka è lowar, paghârra èkoncè, pas èberri' bâcaan, "Masjid ditutup sementara untuk umum sampai waktu yang tidak ditentukan." Masjid paghârra èkoncè. Alhamdulillah, bi' Allah èberri' pertolongan untuk Madhurâ aman. È Bhira bâdâ masjid paghârra èkoncè? Adâ', jhâng masjid tadâ' paghârra. Apa sè èkoncèya? Mangkana Madhurâ nèka mon pas sampè' kodhu notop masjid, yâ naghin polisi ajâgâ, kowadhâ polisi. Kala' mon ka rèng Madhurâ nèka mon pas èsoro notop ta' bisa, mangkana asokkor dhâddhi rèng Madhurâ, dhâddhi rèng Bhira sampèyan. Sènga' maghi bilâ, jhâ' ngallè dâri Bhira sampèyan, Ka'. Sampèyan ngallè adâ' emma èngghi. Asokkor bi' Allah. La di tempat-tempat kota. Tapè mangkèn mandhâr terros tadâ' PPKM nèka. Mandhâr ta' èparpanjhângnga polè salastarèna 17 Agustus. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bâri'-bâri' masjid ègembok. Sakola'an 2 taon amponan ta' maso' asakola. Terros sakola ngangghuy daring. 2 taon ta' asakola, sakola ngangghuy HP. Jhâ' la na'-kana' kènè' èmellèyaghi HP kadhi nèka, pas èmellèyaghi pakèt. Asakola bhunten maèn game ta' ambu sakalè. Kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman, sènga', pottra kaulâ ajunan orèng Madhurâ, ka HP ka'dinto kodhu tè-ngatè. Sampèyan ngaghungè pottra binè', pottra binè' èsabâ' è dâlem kamar, kamarra èkoncè, koncèna èessa bi' sampèyan. Kèng makè la bâdâ è dâlem kamar, makè labângnga èkoncè, kèng mon negghu' HP kadhi nèka, aslina pottrana sampèyan bânnè è dâlem, Ka', bâdâ è lowar èngghi. Ghâlânon, nèka makè pès-tèpès, bisa ngèrèm kotang nèka. Nèka bahasa kasar tapè jujur, ongghuwân. Nèka makè pès-tèpès, mon ta' kalèro bânnè karo kotangnga makè essèna èkèrèmmaghi sakalè. Mè' tokang, ghulâ toman èkèrèmè bi' na'-kana'. Pappa'an ta' kaè' ca'na ghulâ. Ètemmo ghulâ ampo carama èkèrèmè nga' nèka èngghi. Ghulâ pas rèpot, èjhelling, haram, ta' èbukka', èman èngghi. Arapa mè' aghellâ'? Ta' lebur sampèyan. Mon sampèyan ta' lebur naghin vaksin sara sampèyan, Ka', èngghi. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Khuffatin nar bis syahwah," lan-jhâlân ka naraka nèka pastè napso nèka senneng kaulâ panjhennengngan. Mangkana bahaya HP. Buh, kaulâ bi' sampèyan, mon lambâ' makè la bâdâ HP taon 2002, bu lebur, Ka', jhâ' SMS ghân dhiddhi', arapa? Mon SMS bânnya' ta' maso', saparo tek hilang. Ta' èngghi. Mon ngèrèm ghâmbhâr lambâ' karo ghâmbhâr bâng-kembhângan èkèrèm mangkèn arè Salasa, sè dâpa'a polè arè Satto kon èttonga HP-na. Makè ma'siyat mellas mon lambâ'. Mangkèn pottrana sampèyan bâdâ è dâlem kamar, negghu' HP kadhi nèka, makè labângnga èkoncè, bâdâ è lowar, Ka', jhâ' cem-macem. Karna mangkèn nelpon nèka bânnè karo sowara, bisa face to face, bisa mowa atemmo mowa, bisa video call, jhâu, bâdâ tembok. Kè mon ngakowi HP nga' nèka tadâ' lèng-alèngnga, Ka'. Mowa bisa atemmo padâ mowa. Èngghi mon karo mowana sè èpapaddhâng, mon pas lè'èrra paddhâng sakalè kadhi napa? Èngghi mon karo lè'èrra sè paddhâng, mon pas sampè'. Mè' ngartè jhâ' ghulâ korang ya. Ngana tor kadhâng mon pottrana sampèyan mènta HP kadhi nèka, ghulâ bân sampèyan tanya'aghi ghâllu, "Parlo apa, Kè Cong, HP rajâ?" "Maèna game." "HP-na sampèyan bâbâghi, yâ. Tang HP rè la kamaèn." Lèlè palotho' HP-na sampèyan èngghi. Sampèyan bisa ngontrol, "Yâ ta' nyaman, Pa'. Mon pangèjhâm dhing kakè sè ngajhâlâna kalowar tako' nelpon. Mon terro nelpon mellèaghi HP net-nonet ro, Ka', èngghi." Èngghi ghulâ bân sampèyan ta' onèng, dhâri HP kadhi ka'dinto bisa mengakses film nè-bânnèyan sè maso' ka Indonesia per bulan itu jumlahnya, dalam tiap bulannya, lebih dari 250.000 film. Ghulâ bân sampèyan ta' onèng èngghi po-seppona. Jhâ' mon tèngghu YouTube ta' kèra bâdâ, Facebook ta' kèra bâdâ. Mon sè dhât-ngodhâdhân jhâ' tanya'aghi, bâdâ aplikasina khusus. Kèng mandhâr èpasalamet. Amin, Allahumma. Mangkana orèng Islam nèka èpaancor, abu. Ghulâ bân sampèyan mon masjid èpaancor, Ka', bi' rèng kafir, acarok ghulâ bân sampèyan. Acarok ta' acarok? Mon madrasah èparobbu, acarok ta' acarok? Ponten. Orèng-orèng lowar Islam nèka ta' kèra marobbu masjid makè sampè' bilâ, jelas kala mon ka' kanto, Ka'. Jelas acarok, madrasah ta' kèra èli-ghuli. Mon parlo, masjid èberri' sombhângan parajâ. Mon parlo, madrasana bhânto parajâ. Ma'lè bângonanna ghântheng. Kèng usaha'aghi dâ' remma na'-kana' ma'lè ta' asakola. Polambâ' ènè'-bânnè' film. Kapan la mangkat ta' asakola, kajâ' film. Digimon, Doraemon, Pokemon. Ta' lakar bâdâ film nèka èngghi. Mangkèn 2 taon ta' asakola. Masjid ta' èentarè. Mon la nè'-kènè' nèka masjid kosong, sakola'an ta' entar, sabu-sabu èpajhâlân. Maka tinggal nunggu pergantian bâkto. 40 taon aghi' ghulâ bân sampèyan belum tentu bâdâ è Bhârâ' Tèmor, nè. Èngghi mangkèn para kèyaè bânnya' ghuru kaulâ ajunan. Kaulâ sareng ajunan mangkèn kabbhi ghi' kowat. Islamma ghi' santa', imanna ghi' koko. 40 taon aghi' ghulâ ajunan ompama sèdhâ, sè dhâddhi pamimpin è Bhârâ' Tèmor nèka na'-kana' kènè' mangkèn sè ta' asakola, sè ta' ka masjid, sè sabu-sabu, sè maèn HP, sè neggu' film. Maka neng bâkto ka'dinto bisa èbâjângaghi, napa-napa polè kèng ngajhi, makè la hol ta' kèra bâdâ è Bhârâ' Tèmor. Mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin. Mandhâr bi' Allah èpapagghun. Amin. Mangkana dhân kaulâ asokkor, Madhurâ nèka meskipun kemarin di Bangkalan Idul Adha hampir terjadi percekcokan karena masjid ètotop. Mudah-mudahan tidak terulang di tempat yang lain. Bân Madhurâ sampè' mangkèn bi' Allah èjâgâ. È lowar, è kota-kota besar, sakola'an ta' ollè maso'. Alhamdulillah, è Madhurâ para kèyaè mengkal, ta' ollè asakola, pagghun asakola. Alhamdulillah, para kalèbun è Madhurâ ta' ollè bâdâ kerumunan pangajiân. È lowar tadâ' perkompolan, tadâ' pangajiân. È Madhurâ pagghun bâdâ pangajiân karna kalèbunna mengkal pagghun èbâdâ'aghi. Sè pentèng lan-jhâlân ta'at. Èdu'aaghina kalèbun sè mengkal, kèyaè sè mengkal, mandhâr bi' Allah èpamaso'a sowarghâ dâ'-adâ' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamaso' ajunan nè, tamaso' para mengkal-mengkal kabbhi nè. Èroca'a agromun, agromun kabbhi. Kèng coma mon sè sabu-sabu sè ta' ollè nèka pagghun mengkal. Masa' ghulâ bân sampèyan sè alako to'at ta' mengkala, Ka'? Mon sè kalakowan ka naraka bisa jâ-ngajâ, masa' ghulâ bân sampèyan ka sowarghâ ta' jâ-ngajâ? Mandhâr bi' Allah èjâgâ. Amin, Allahumma. Bân mandhâr songkan-songkan ri'-bâri'eng, mandhâr ta' èbâli'na polè. Amin. Kènè' Mekkasân mangkèn nèka Bâk, parah, pagghun sara. Dân ghulâ kèngèng sekitar samèngguwân, kaonjhângan dâ' dhaèra Bâdhuri. Akhèrra kèyaè atanya ka ghulâ, "Kèyaè, kadhi napa è Bhângkalan?" "Alhamdulillah, Bhângkalan ampon saè." "Sè sakè'?" "Bârâs ko' bi' ghulâ." "Sè matè?" "Èkobhurraghi ko' bi' ghulâ." Ijâ sè matè bâdâ emma ka'èngghi. Bhunten, mangkèn è Mekkasân kottha nèka tempona songkan bânnya', Kèyaè. Bâri' nèka matè tello' abhâreng. È Bhângkalan mè' bisa bârâs kaadâ', napa rahasiana? Èjâwâb bi' ghulâ, "Bhângkalan ta' ngangghuy rahasia." Terros, mè' marè kaadâ', iyâ lakar sè nganam ngadâ'ân. Iyâ dântè' ghilirân ghâllu èngghi. Jhâ' lambâ' è kanto jhâ' adâ' ponapa Bhângkalan la zona mera, Ka'? Èngghi. Sampang aman, Mekkasân aman, Sumenep aman, Bhângkalan sudah zona merah. Dari mana? Kalampès dan Arosbaya. Pemerintah belum mengadakan PPKM. Kalampès nèka sudah mengadakan lockdown parsial. Desa Kalampès, kami lockdown parsial. Sè è lowar ta' ollè ka dâlem, sè è dâlem ta' ollè kalowar, kecuali kalowar è dâlem, nè. Arapa mè' aghellâ' sampèyan? Maksoddhâ, dhisa lowar ta' ollè maso' kanto, sè è lem dhisa ta' ollè ngalèlèng kalowar, kecuali ngalèlèng sè tatangghâ'ân. La torot, Ka', Ka'. Ta' tao sè ngabâlâ ko' mon dâ' iyâ, ta'. Tiga kota, tiga kabupaten aman, Bhângkalan zona merah. Bâkto nèka ghulâ andi' pangajiân dâ' ka Sumenep. Dâ' ka Praghâ'ân. Polana ghulâ dâri Bhângkalan, Bhângkalan zona merah. Kèyaè sè è Sumenep aberri' pangomoman dâ' sadhâjâ santrè bân orèng sè nèngghu ta' ollè asalaman ka Ustad Kholil Yasin. Polana Ustad Kholil Yasin dâri Bhângkalan, dâri zona merah. Ghulâ kapan dâteng, pas sanèka kabbhi tanangnga Sumenep. Ta' langkong, Kèyaè, ètelpon Kapolsek ghellâ', èpakon prokes. Polana sampèyan dâri zona merah. Ghulâ kèr-pèkkèran. Dhâddhi ghulâ nyangghu korbhina corona ngarang. Arapa jhâ' la abâccowa bhâi marèna èngghi. Anèng iyâ onjhâng ta' asalaman, ghulâ mèkkèr, iyâ lo' pa-apa mon karo dâtengnga makè ta' asalaman, kèng mon molèna dhâggi' mana iyâ. Yâ enten ca'-oca'an tamoy, Ka', pas molè ta' èsalamèn kan, mon pas molè ta' èpangghi kan ta' nyaman jhâ' tamoy ghulâ. Bânnè kèr-pèkkèran masalah amplop ghâbây napa èngghi? Ghulâ per pangajiân pan molè èberri' amplop, haram èbuwâng kabbhi bi' ghulâ, Ka'. Hah? Yâ èngghi amplop, Bang. Bânnya' ghu cè' ta' bârâs, èbuwâng bân sè essèna èngghi. Bhunten ta' mèkkèr nèka, Ka', èngghi. Jhâ' da'wa Kanjeng Nabi lambâ' ta' èbhâjâr. Masa' ghulâ bân sampèyan pakan jhâ' amplop ceramah? Èngghi napa èngghi? Mon pas bâdâ muballigh nèka abahas masalah amplop nèka dhusa rajâ. Kèng cè' rajâ'ân dhusana ngonjhâng muballigh ta' èberri' amplop èngghi. Abâ ghulâ pa' kalè pangajiân ta' èamplopi, Ka'. Pa' kalè. Bi' ca-kanca. Telpon, Tat, tako' kèng kaloppaè. Enten ta' nelpon jhâ' bânnè kèng ngala' derrep ghulâ èngghi. Kan bânnè ngala' derrep ghulâ. Entar ka pangajiân èghântè'è bensin, èkala'a. Pola ta' èberri' yâ èdântè'a sakejjhâ'. Tako' kèng kaloppaè ta' èberri' molèya èngghi. Mandhâr bi' Allah ikhlas, mandhâr mangghi dhisa laèn. Dhâddhi ta' anyo'on ka Allah. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ sareng ajunan ampon èparèngè musibah, songkan lastarè, sèdhâ lastarè, masjid ètotop lastarè, madrasah lastarè. Samoghâ kabudhi ka'dinto, kabingkèng ka'dinto, kalabân maso' ka tahun baru Hijriyah, mandhâr sareng Allah èpanormala polè. Amin. Amin, Allahumma. Masjid mandhâr rammèya polè. Amin, Allahumma. Sakola'an mandhâr maso'a polè. Amin, Allahumma. Pangajiân mandhâr rammèya polè. Amin, Allahumma. Sehingga kaulâ sareng ajunan, kabiyasaan-kabiyasaan adzikir, kabiyasaan-kabiyasaan semma' ka Allah, èpapagghun sampè' arè kiyamat. Mon la kabiyasaan odi' kaulâ ajunan adzikir, insyaallah sampè' sèdhâ dzikir bân kabhâghusân ka'dinto èkasango matè bi' kaulâ ajunan. Mon la matèna asango dzikir, mon la matèna asango kabhâghusân, ta' burung polè kaulâ sareng ajunan bhâkal dhâddhi ahli-ahli sowarghâ, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bi-lebbi sa'at mangkèn pangajiân èrabuin Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib, Habib Abdul Qadir Ba'abud. Samoghâ kaulâ bân ajunan bingkèngan èghibâ ka sowarghâ. Amin. Beliau ka'dinto bâdâ sè abhâkta'a Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân sampèyan akatèng bingkèngan. Pokok jhâ' endâ' apèsa bân Habib Abdul Qadir Ba'abud, akatèng kaulâ bân sampèyan. Mangkèn toman apolong, mandhâr è arè kiyamat, bi' Habib Abdul Qadir, bâgiyân sè hadir, èbhâkta'a kabbhi ka sowarghâna Allah. Amin. Karna neng arè kiyamat ka'dinto, salaèn Kanjeng Nabi sè bisa aberri' syafaat, salaèn Al-Qur'an sè bisa nolongin, orèng-orèng soleh akadhi para alim, para ulama, secara khusus para habaib, Habib sè rabu ka'dinto jhughân bisa nolongin dâ' kaulâ ajunan untuk èbhâkta dâ' sowarghâna Allah. Mandhâr kaulâ ajunan jhughân saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Masalah haul almarhumah Nima binta Muhsair. Nèka ta' parlo èbahas lanjhâng, è man-ka'emman la nolè èbahas bahwasanya orèng ketika èhaolè ketika ka'dinto ampon salamet èsapora dhusana bân èbâdhi tempat sè langkong saè è ajunan Allah. Amin, Allahumma. Karna bâdâ dhâbu dâri Kanjeng Nabi, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya." Makè padâ bân pan-bârâmpan ghunong dhusana, kèng mon èyaholè akadhi mangkèn, èdu'aaghi kadhi mangkèn, maka sadhâjâ dhusana èsapora bi' Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ta' pantes maabit dân kaulâ, satengnga jam langkong sakonè', karna sè ètos-antos Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Abdul Qadir ampon rabu, ma'lè samporna, dân kaulâ saka'dinto bisaos. Ta' langkong nyo'on sapora, manabi bhâsana dhâr-nyaladhâr ta' asusun. Manabi bâdâ hal-hal sè mungkin apa sè èkandhâ? Èngghi kèng la akan, nah? Korang jâ ngonjhâng polè, èngghi. Bhunten mangkèn ma'lè samporna, dân kaulâ kan ma'-semma' ka'dinto èngghi. Ka'dinto dâri Kraksan, dhâddhi ma'lè samporna saka'dinto. Dân kaulâ kèng nonggu rabuna Habib ghellâ', Habib ka'dinto ampon rabu, insyaallah ampon lastarè istirahat, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Ta' langkong, Ka', tako' bâdâ bhâsa sè èanggep kasar, sè èanggep nyenthak, bânnè kèng nyenthak, Ka', kèng mon ta' èpakajâ sampèyan ngèddhâ. Dhâddhi ta' langkong saporana. Manabi bâdâ kalèro dâri sè èpadâpa', kakalèrowan ka'dinto ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ, nyo'on sapora'aghi bân nyo'on palerressaghi. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.